हेलो गाइस, क्या हाल चाल है? आप सभी का स्वागत है। My car was smashed. Can you help me fix it? Don't worry. Let me have a इसको look. बनाते हैं। First, let's see what's going wrong. इसमें Drag the machine to check it out. अच्छा, इंजन में खराबी है। यहाँ पे भी है। अच्छा, स्क्रैच लग गया है। टायर भी Oh खराब है। no! The engine is not the wire is broken. Let's fix it. Ahem. Blow away the black smoke quickly. चलो ये भी साफ हो गया। अब तार Connect the wire to corresponding position. येलो में जोड़ेंगे, पिंक में जोड़ेंगे, आइस ब्लू में जोड़ेंगे। Pour liquid into the correct tank. ये इसमें चला गया, ये इसमें चला जाएगा, तो इसमें चला गया। ये हो गया सही। Install the gear and the car can get started. इंजन तो लगाना बाकी है भी, जिससे चलना है। इसे भी लगा दो, वो भी लगा दो। Wow, it's fixed. Great job. अब बनके रेडी हो गया अपना। अब डेंट की बारी आई। There's a dent on the car. Let's fix it. First, remove the items with a plier. Then, suck the dent out. पहले स्क्रैच मिटाते हैं। Put on a proper steel plate. अब स्टिकर लगा देते हैं इसके ऊपर। Then spray the steel plate with paint. इसको साफ कर देंगे। अब डेंट भी हट गया। कभी डेंट हटा दें। हट गया। Wow, the car is as good as a new one. Great job. टायर The tire is flat. Let's change a new one. इसको सही करते हैं। Let पहले उठा लेते हैं, फिर सही करते हैं। take off screws and remove the broken tire. Then put on the new tire. लगा देते हैं। Install new screws and fasten the new फिर tire. बांध देते हैं। ये लग गया और ये भी लग गया, ये भी लग गया, ये लग गया। The tire has been properly installed. इसमें हवा भर Next, देते हैं। let's pump it up. हवा भी भर गई। The tire has been replaced. Great job. टायर लगा देते हैं। Great. सुंदर It's सा। all repaired. Last, फिर let's देखने में decorate अच्छी the लगने car. लगी। इसमें क्या लगा है, क्या लगा है, क्या लगा है? ये तो नहीं, ये लगा देते हैं। ये खूबसूरत लगेगा। ये नहीं, ये नहीं, ये लगाएंगे। खूबसूरत है। Thanks for fixing my car. You are awesome. Kids, follow the rules when driving. Be sure to stop when pedestrians walk on zebra crossing.